Damna phatah a hinkho eipeh uva i Pa Pathen thangvahna chang masa hen lang. Houbung mi tente ho jouse nabonchauvin ngailut chibai kahin pe masa uve. Tuni nilhah in hilai mun a kahung u le kagin kagel phat laitah in Pakai a katoh khompi Reverend Alal, chule kanao Chongboi hilai a hin Pastor Ministry a ana um lhonin, kidang kasa lheh in nom kasan, Reverend Pu jong Pakai min in kajana kahin pe masa ahi. Tujan a hin thu tamtah sei ding kalunga umpoi. Ajeh chu phat le phat umdan hi tuhin sungsot jong sungsot thou tan, hijongle Pathen in seidoh dinga kalungthim a pohgih banga eipohsah hi tujan in kaseidoh nom in. Adih tah chun tulai hoi nundan, igamsung u hoi nundan hi phat khat laiya Pathen in amite ana pui laiya ama mong mong in lamkai alhenpeh jeh a ana pui lai nikho uva chun Israel ten melma anei lou ahipoi, anei vangin mipi agenthei pon ahi. Chomkhat jouvin keiho jong midangte bang bangin leng neilhenpeh tauvin atiuva, Judah lamkai ho ahung uva Samuel koma leng neilhenpeh uvin atia, namdangte bang banga keiho jong leng nei uvin katin, lengpa chu keiho dingin galsat in pang le ana tiuva, leng ana thum jou jouva patna Pathen in apuinau adalhah uva, lenga midangte umchan ana tho uva patna agenthei lai nikho hi Kukiten tulai tah ithoh u ahi. Chu thusim hi ijat jat a kinepna thu tamtah isei vang uvin, igamsung uva hin kilena ding tamtah aum e. Chu hi abanbana igamsung uva hi akile ding ho akile thei lou ahi jongle, Christan athisan a lhat ho beh hin Pakai anga ikile uva, Pakai anga itu det chet uva, Pakai iti uva, eihon Pakai ibot jal uva, Pakai jeng igamsung u kilena ana bol lou ahile, tulai tah eiho Pathen hi eihuh jou lou diu dinmun Pathen ngen inei lai tah u ahi. Chu hi lungthim in aumlou thusim hile sei ding kathei lou ding ahi. Bible a achuhna ding kisei sang hen chang. Thusim ivetna hile tulai eiho toh akikhel umlou beh a ikalson lai tah u ahi. Hijeh in phat khat lai jeng kana sei in, Gambih pastor kana pon, chulai tah chun igamsung u hi Isaiah themgao, Hosea themgao, Amos themgao hon akholhangsap lai khang hi khat tauve. Babylon gam a soh a ichena diu anai tai kati e. Hia chu igamsung uva, gamsung a hin kachen, eiho, anmol taokhomna mun a phat ipeh teu na la kasei jeng. Tunin hiche vevin namu lou um am, jonthan hoi nahol, nahol mo nau um am. Chuteng le, mi genthei, chaga genthei, ahilou le, numei, chaga meithai, kijabolna namu uvem. Igamsung u hoi nundan hi che, hoitah in vevin, Babylon gam a soh a che kon hinkho chu chu ahi, ahi kati e. Tua hi, tolmang a imna diu phat bou avat tai, ahin hilai ahin. Pakai Pathen in asei chun, ahin Pakai gingte, Pakai holte din vang thilpha kakoi nai ati. Hiche hi, ikineppi diu ahitai ati. Hiche bou hi eihon ikineppi diu ahitai. Babylon a soh a che vang uva chun, Pathen in Babylon gam a soh a sol vang chun, Pakai ging geh a Pakai ana tuh jing ho chu, agamsung a chun lengvai ho le pang thotho ahi. Leiset chu hi Pathen in ama gam ahi, alo, lo, alo ahi. Lenggam hat tah tah ho adel manga, soh a pat a hung kipuidoh te alosah kichai hi lei bou. Ahin chutobang tah a gam ahop peh a, nomtah a vah lai a, Pathen phatna het lou jeh uva Babylon langa sol mang le kichai beh kit ahi. Israel phung 10 chubang a hat tah te, Assyria te khut a pehdoh le tuchan geiya vannoi mun tina kithe cheh uva, Israel gam kinungle man lou a mi gam a vaitham dimset ahitai. Hiche hinkho pa hi tulai hin igamsung uva hung gam ahitai. Ihet lou vang uvin ijot nau lampi hi kichat mama um ahi. Pathen hi Tunin athisan a chohdoh sete hi Pakai in alungngai lungset u ahi. Hijeh hin lungneona ding leiset ahipoi. Pathen tahsan te dingin vang tun jong kalung aneo poi. Ajeh chu Pathen in melmate hi isopi ho ngen ahive. Ei um kit henlang thagam deh go jongle Pathen in ken hin panna bei jeng jong alungsetna a vang alou in ahi. Koimacha ding lou lou a meh tam lou lou te. Ahivanga hiche sang sang a khoh jo chu Pathen dang hol a lhei lele ho vangin gamsung gapha neh lou beh le bou in ahi. Chea hi tulai tah i gamsung u hi dinmun hi chingthei tah in kinepna mo seisei lou ding ahi. I lamlhah u adih lou le i kinepna sei ho jouse hi mang hi bou in ahi. I chendetna gam jouse jong akilong dem itiu ham akihethei tapon. Koiman la thuguh la kihe tapon. Thil jouse hi i dinmun u hi lhagao lungbin a kivetna, Bible a Pathen in amite ana pui a abol dan u i vetna hile, i lhunna diu hi akimu geh bou in, i lungthim hi akikap kap jeng in ahi. Hiche lah bou a hi kinepna thu tamtah tah kisei jongle i lungthim in anuisat beh in ahi. Abol ding ho jong Pathen in a control lou a le imacha i bol thei lou diu ngen chang alang tan ahi. Hijeh hin hiche thu hi tamtah kalunggel in aum in, hijongle tu chunga hiche thuseina ding mun hung kipeh ahin, la amasanga hung kikoi kavetna hile, Pathen in nalunggel chu sei hih in, kangailut mite ho hi ngailutna natoh dingin kaseipeh in ati bangin kala in. Missionary ho, Christa le houbung a ding kitina hi, missionary a ding kipeu te ati hin, eihon gam iboipiu toh akilou hih beh in ahi. Akile lam opposite asoh in ahi. O, hepa hiche hi seisah got ham katin. Hijeh chun tujan a hi houbung a hin missionary natohna joh hi kagel taute. Pakai Jesun, nanghon keima neingailut ule, kathupeh nanit diu ahi ati chu. Pakai thupeh chu ipi ham, thilpha gabol uvin ti khu hilou. Keima nangho kangailut bangin nangho khat le khat kingailu uvin ti Pakai thupeh ahi. Sinai mol a chun Pathen in thu 10 ana pen ahi. Thu 10 hi Pathen ja, Pathen ding jong, khat le khat kikah a ding jong asem ahi. Hiche thu 10 hi chonset le chonphat, Pathen lunglam hetna dinga ana kipe ahi. Pakai Jesu leiset a hung phat in, dan thu bukip subukip dinga hung kahi atiuvin, ati jeh in, aseijui hon, ahile, dan thu them ho chun akal tauvin. Houhil, kapu Mosen thu 10 ahi atiuve. Hiche 10 lah a chu hoiche kho thupi pen hi a, hoiche kho thupi mo chet ham ati lai tauvin. Pakai Jesun, athupi pen tah chu hiche ahi. Nangman nalungthim pumpin, nahina pumpin, nathaneina pumpin, Pakai na Pathen chu ngailun kiti number one ahi ati chu. Anina chun, nang nakingailut bang bangin, na u nanao naheng nakom ngailun. Hiche chun dan thu 10 tabona hup ahitai ti chu. Hia chun nang keiman nangho kangailut bang hin nangho khat le khat kingailu uvin ati pa hi. Neingailut uleh kathupeh nanit diu ahi ti chu. Neingailut uva ahile kangailut ho chu nangailut diu ahi ti Pakai thupeh dan chu. Chea hi tunia hi houbung in ichalou dan ho jong. Tulai houbung a mopo khat kahina dol a hin, houbung ho nagel khoh hi kavetna le infrastructure hi. Chule program nom nom sem ding houbung a hi ima jouse confine den ahitan ahi. Koiman ama sum podoh talou. Houbung sum joh hi ipi ham, easy money tah ima kimang gam ta chu. Hilai kan kahepoi. Eiho kivaihop chu kahepoi. Kei kamopohna sunga houbung ho kamu dan hitin kamu tan ahi. Gamthim a peh ding kiti phat le mimal hol ding. Ahivanga chu houbung in bol ding ahi popo uva ahile, assembly a thupi tah a kisei lou uva le che thei lou. Hiche hinkho pa hin tahsan chate lah a ngailutna natoh hi asuboi lheh tan ahi. Henge hiche chu kivaihopna ahitai, dan khat in koi taute. Amavang kasei nom chun, tua houbung in jong Christa ngailut, Christa angailut, athisan a achohdohsa ho kiloikhomna aum hijeh u chun, eihon igel khoh diu pa hi, eingailu pau, eingansena u natoh hi igel khoh diu ahi bou in ahi. Pakai kangailu tia, ahenga kom ngailu theilou kiti chu ama le ama kijou lhem ahin. Hia chu ngailut John in, amit a amu jeng jeng a sopi bang ngailu theilou chun Pathen ka ngailu e ti chu ama le ama kijou lhem e ti chu. Ana bei bou. Tuni hin, eiho kingailut iti phat le, mission na tong taute iti a, missionary natoh hung kibol kit phat chun, houbung a mi hon ipi sei em. Lai la a, lhagao mangthah hi la, damsel lou, va hoi lang pao het lou, gam tin asei ti kit vet tau. Ka inkote ho, Pakai ngailutna hi, Thangphlun le Reverend Alal kikah seh seh hilou ahi. Adam le Eva hung peng vannoi a mihem jouse hi Pakai in angailutna kibang chet ahi. Hia chu tunia hi, i sopi Meitei ho toh kiboi phat uva Meitei langa missionary natoh jeh ngah u hi. Ngailutna dihlou a mission na itoh jeh uva hi, i gamsung uva chamna um thei talou ahi. Ka inkote ho, eiho i kinah vang uva, Christian, milim ho khu avet da hilou chu. Amaho jong khu ahung kile diu hi, Pakai in angaichat ahi. Tuni hin, hitobang dinmun a i um jeh uva chun, houbung hin, Christa ngailu jousen, Christa angailut ho chu eihon jong i ngailut diu hi akin ahi. Tuni nilhah a nao in ahin simdohna chun i het cheh diu ahitan. Pakai Jesun nanghon keima neilhen u ahipoi. Keima jong in nangho hi kalhen uva, aga son kit dinga appointment kapeh nahiuve ti chu. Hiche hi adang ahipon, Pakai Jesu indan chungnunga akhang kichai kona chun, indan chungnunga angailut tah ho toh, ngailut ankong asoh khom in, jan an jon aneh uvin ahi. Hiche lah a chun, jan an jon aneh uva kalchuh kut ana neh nauva chun, seijui 12 akim nalai uvin ahi. Amavang, Pakai in aga son dinga adeina ahin, athisan mong monga mithah ahin semna ding ahin, Satan manchah ho alut thei tapouvin ahi. Hijeh in koima soldoh lou hel in Judas Iscariot kitipan, Christa ngailutna hilouva anunga ana juipa hin, kangchan apotdoh in ama johdohna dingin akipei tan ahi. Vannoiya haosa ding dei in Pakai adalhan alhei mangin, ahin ama chedoh phat in, Christan, hiche katahsa hi, hiche kathisan hi tin, 11 ho toh anen adong khom tauvin ahi. Kapa anga ivel sol kit tauve, leiset a ama isol khom talou diu ahi tin, kingailu tah in la asah uve. Jan in kilometer 1 vel, Jerusalem indan chungnunga patna Gethsemane hon, Kidron vadung gal chan chu, amaho geography chedol a chun, hiche khu kilometer 1 vel a gamla ahi. Jan thip noiya hilai ahin jot uva, hiche ataona mun u ahin jot lai uva hin, lamkim a Pakai Jesun vailhahna thuchang a hiche ana sei ahi. Kasopite ho, Pakai Jesu nungjui hi mi 11 seh seh hilou ahi. Atam dan chu 5000 avahna chu, mi 5000 avah a chu numei le chapang simlou ati kit lou chu. Achutia le Jesu nungjui hi atam atam ama phatchomna ding ngen changa Jesu ajui u chu. Ipi jeh in, abang in Jesu nung akijui le, ei sudam e, natna asudam e tia vet nom u chu. Abang in thilha nodoh avet nom u, athil kidang abol ho avet nom u. Hijeh a chu aphatchomna ding ngen chang uva hi Jesu ana jui uvin ahile, athina ding mun lam ahin jot phat vang chun, ama phatchomna dia Jesu nungjui ho chu aga son ding lah vang chun apang tapouve. Pakai in alhendoh mi 11 seh seh, 12 lah a khat chu alhem ana hi kit tan, 11 seh seh chu Gethsemane hon ajot nauva chu, nahon nalamkai diuva kei neilhen u jong ahipoi. Keima nangho hi, namamatna kakoudoh a, na tax damna a kakoudoh a, kakou a, aga son dinga appointment kapeh nahiuve, ati chu. Ahile hiche appointment apeh vanga chu, sopite ho kidang tah khat chu, chomkhat jouva hi amaho hin, Jesu in athina ding mun ahin jot phat in, jam cheh kit u ta chu. Koima ding ngam talou chu. Ahivangin, Christa angailutna, ahopna sunga chun aum thotho uvin, athodoh nikhon Jesu mina thikhom dinga ana um phat uvin, Pakai amatah in thahatna hung pe kit uvin. Tamtah hin dalhau tin. Thahatna hin pe kit in, hichea kipatna chun amahon Christa konin thahatna thah anei phat u chun, amaho loi hi, ahinkho hi koimachan hinkho nom in akhang amang pouvin ahi. Hia hi, gasu dinga deisahna hin, tunin missionary natong te, thil khat bol ute, iti uva ahile, nangma pedoh lou beh a chan nei dingin kilem hih beh. Hilai a ho, houbung in missionary natong e tin, pelou beh kithangha in chunglam teng le nanga umlou ding bou ahi. Ka inkote ho insung khat jeng jong, nangho insung kiti hi leiset a kisei ahi, Pakai ang teng le nangho insung tia kisei talou ding ahi. Thangkholun chu Christa hinna kanei na hi, ka inneipi toh kakikhom hilou hi ahi. Ken katahsan phat na Pathen cha kahi. Ka inneipin atahsan phat na ama jong Pathen cha ahi. Hiche hi nikhat teng le Pakai anga idin teng, sorry, Pakai Jesun asei kit chun, lou a konkhom teni jong khat kila ding, khat kidalha ding. Jalkhun a lungkhom teni jong khat kila ding, khat kidalha ding, ti chu. Tulai tah hi ka Pa Khupsei adam lai na natoh in. Jalkhun khat a lum chu khat kidalha ding, khat kila lou ding ahi. Lou jal a konkhom teni khat kidalha ding, khat kila lou ding ahi. Hiche vang hi tulai ho lah a ding chu. Hung dih mai thei chu. Ka pasal atopna hi vang a hi ho lah a hung dih ding chu che. Min atahsan dungjui a hi, atahsan san chu kila ding ahi kiti ahile, a inneipi, a inneipu chu kikop lou ahi, tina hitan ahi. Hia chu Pakai angin hung teng le, ijouvin ahin simdoh tan. Mitheng Paul in, keiman mi khat kahe, aseidoh nom pon, Pakai in ama apuina hijeh in aseidoh pon ahi. Ama chu tahsa ham lhagao ham kahepoi. Ama chun van athumna chan gei agapha in, khonunga hung lhung ding thil jouse amusoh e ti pa thu hi asei in ahi. Greek ten pom dan a chu van akhatna atiu hi tua vanleng in akhokalna meibul kaina hi van khat atiuvin. Tuni hon iphah u hi van khatna chan hi leng tau chu. Anaipen a seiyin, Guwahati a pat a mun sao lai che ding teng le, leng leng uvin tin meibul akhokal tah in leng doh uvin tin. Noi langa itobang bol ju jongle, hiche chu akhokal teng le, nisa, jan a jong lha, ahsi kiteng sang a kimu ta chu. Noi lang guju meikai ho chun thu anei talou e. Hiche chu van khat ahi atiuve. Ahile hiva pat a van nina chu ahsi le nisa ho umna khu van ni ahi atiuve. Hiche ahsi le nisa ho kalah a khun van khat um kit hi chu Pakai chenna ahi tiu chu. Pathen loupina chang ahi. Athupi dan chu kati ahi. Koima chan imit vang imu kha lou nau gam ahi. Lha sunga Neil Armstrong ho lenglut seh seh jong chu thupi tah igel u hi ahivang Greek te het dan a chu van ani nai nalai ahi. Athumna chu Pakai in lhagao a pui ti mitheng Paul chun hilai mun chu agaphan. Khonunga hung lhung ding thil jouse amui. Hiche chu ipi ham itile, Pakai Jesu laltouna anga chun mithengte jouse hi bangset a kibang mithengte jouse hi akiva chun ading uvin. Hilai mun a chun Pakai in mi ama ama toh ding ding kipaman ahom e ti chu. Ka sopite ho, hiche nikho ilhun diu khu thanom tah ahi. Hia chu Christa dinga alol ana doh a ana thi hon, Pakai, hiche leiset khang itile nachaisah got ham? Hichea loupi tah a kivonna diu nikho khu angal lou chu. Eihon leiset hiti ngai vang uva, mitheng che masa ho hi, Pakai, hiche gal phat itile nasuhchom ding hitam ti angal lou chu. Hia hi Pakai anga lhung dinga hitobang aga soh ding kiti ho hi, mimal a ama ama hina a Christa dinga hinna nape ho ahi jeh in. Tuin, Christa dinga seijui mi 11 seh seh hin, hiche ho loi hin, muchi chu leiset a akivui phat in, ahung gadoh phat in Christa ngailutna hi vannoi muntina ahung ga, ahung ga, ahung peng son son in tunin thingphung songphung ana hou a nang le kei koma jong hung lhung tan ahi. Loupina Pathen chang hen na. Amen. Hiche Pathen mi lungsetna hi. Hiche laiya seijui masa ho, Peter kitipa bang chu min len ase a, lungset a um chu. Aga koudoh a, athi dan chu veleu chun, Emperor Nero in AD 64, 68 vel a chu ama hi abungbu a, ama vang chun adeisah ta chu, kei ka Pakai kikhetbeh uva kikhenbeh thei kahipoi atia, akile langa kikhetbeh sah ahi. Hinkho nomlou tah a meiya hal uva ana hal mang hel u ahi. Christa ngailutna chu nang le kei abana lungsetna hung kehdoh theina dinga chu ahinna u ana pe masat u ahitan ahi. Gel uvin, thil bei ahipoi. Andrew, midang a dinga hinna apangpa Andrew jong chu, ama jong excitement ana khen be uvin, hiche ama jong chu Christa dingin ahinkho hiti chun mihem thi dan ngailou pen ana thi tan ahi. Zebedee chapa Jacob chu ahin la, Jerusalem a Herod in anol ana tan tan ahi. Abanin ngailut John kitipa hi mihem thi dan ngaiyin athin, ahivangin ama hi Patmos twikol a exile ana kinodoh in, Patmos twikol a ana kikoi jin, tradition seidan a chu ama hi thao a keno hi tin ana thi pon ahi, kidang tah ahi. Ahivanga thohgenthei jouse athoh jou keiya, Ephesus a hung kinungle, thi dan ngaiyin athin a, ahivang athoh jouse hi nang le kei thoh ding chi ahipon ahi. Thil kidang ahi. Chubanin Philip kitipa jong hi, tulai a Turkey itiu gam a khun ama hi, ijouva Peter bangin abungbu langin thingpel a ana khen be uvin ana that tauvin ahi. Ahile Bartholomew kiti, abangin Nathaniel atipa jong chu, iti thi kit ham itile, ama jong Armenia bangin, Armenia gam ahi, ama chu ahingin avun alip uvin. Hiti chun suhgenthei nasatah in abol uvin, avun alip uvin, anol atan uvin. Koi ham hiche thoh jou ding hi? Ahivanga, nang le kei gospel va imu theina ding amahon ahinnau, avun ho jong ana tohdoh tauvin ahi. Ka inkote ho, thil bei ahipoi. Thomas jong ahung peh kit in Mylapore, eiho India, Chennai koma hin, tengchan ahung akisun lih in, gospel jal in eiho gam a ahung thi kit in ahi. Matthew, Levi kaidongpa chu, mi chubanga officer kaidongpa chu, ama jong chemjam in asat lih uvin, ana that thotho tauvin ahi. Chule James khatpa jong chu Jerusalem a ama jong ajep, ajep un, ajep dih tho uvin ahi. Ajep dih tho ahitan ahi. Ahile Judah kiti, abangin Thaddeus kitipa jong hi, ama jong chu akhen be kit uvin, ana that tauvin. Simon Zealot kitipa jong hi Britain, abangin Persia gam ahi tin, ama jong hi horai, eiho thing a nin keh ni aso uvin, ana at tan uvin ahi. Ka inkote ho, hiche ho hin, hiche ho hin Christa dinga ahinnau ana pe phat uvin, amaho chun, Pakai, hiche leiset khang hi iti, iti chan na umsah got nam? Hiche ho lou, ka loupina diu nikho chu iti ham tia anga lou chu. Ka inkote ho, tunin amahon Christa dinga pehna jal a hi, laltouna anga Pakai in kipa man ahopna ding nikho anga lou ahi. Hiche hi i mission natohnauva thil thupi tah chu ahi. Ahile, tulai hin, eiho hin, ipi ham project jat jat isem uvin. Min in kithopi ding, min in vetgol ding, min in kithopi ding hi, i halah lut chan uva hi abol thei dan in kigel ding ahi. Ahin, sopite ho, phat tah a i vetna hile, Pakai hin chan nei nge tiu le, eiho, eima ho, eisukha u ngai ahi. Lengpa David in maicham asem ding kona hin, Araunah changphul adei chan, Araunah koma chun ache, ahipoi, na changphul hi kei nei kichohsah in. Ajeh chu Pakai a maicham thupi tah khat kahal nom in ahi, ati chu. Hiche chu Araunah chun, lengpa ibola kakoma hiche chu nathum ham? Nangma lenggam sunga um kahi chule, chen lang nadei laitah chun kibol jeng tangem, ati chu. Ahivanga leng David in ipi asei ham? Keiman kasum a kachoh louna muna chu iti Pakai maicham kasem thei ding ham, ti chu. A meaning chun, keima eisukha lou hela maicham kasem chu, nang muna chu ken free a maicham kasem chu, ken ipi kipana kanei dam, atina ahi chu. Hiche jeh a hi tunia jong hi, lhagao va chan inei theina diuva hi, eima ho inei go, ache mang ngai chu. Ihinnau jong iphat uva ache mang ngai chu. Jingkah a nataona jeh a, hilanga natoh tamtah akipeh ngai chu. Pakai a dinga napeh phatna chu, na insunga dinga nathil choh ding tamtah chu choh lou ahi ngai chu. Hiche chun, imansah sese hi Pakai anga mihem a imu diu chu. Hijeh a hi mithem Paul in Thessalonica mite koma chu, Christa Pakai anga kaloupina lallukhuh diu chu nangho nahiu hilou ham ati chu. Ipi jeh a asei ham? Amaho lhagao hinkho huhdohna dinga agentheina. Hiche chu Pakai nikho tengle amahon Christa hinna anei jal uva chu Pakai a aloupina ding thu chu ana sei ahi. Chujeh hin, sorry, sopite ho, lhagao a ga isuna diu le, eiho tah hi Pakai lunglhaina natoh tong ihi theina diu ahin, eimahon itahsa uva hi eisuhkhah diu amang aum tete ngai ti hi nom utin. Hiche na dinga hi eihon ibol thei u thil thum aumin ahi. Pakaiyin muchi thei dinga nakou am, ichate akou kha um am? Akou le kha mi be. Amaho chun gospel apoh diu hetphah louna gam a aga thei jah diu ahi. Phat khat laiyin, adang sei laiya tohkhom kisa nei jin, Tongminthang Sapormeina hin sponsor kana bol uvin, partial sponsor kibol in, Punjab a ana tohna kaga che a chun, Minthang agenthei nau, athuh dan u chu kavet na hi. Punjabi khu tobang ho lah a, taona man uva, missionary natoh uva, atui vang chu ikisilai le, ipe kha le, chi a that thut jeng le, ta te pi mo ahi chu. Ahivanga chu, athanop dan dan chu, nomtah a kipah tah a ministry abol chu. Ipi na thanop sah u ham ti chu kidang tah ahi chu. Atil khat um ahi chu. Hichu chu Pakai lhagao natoh ahitan ahi. Hia chu hitobanga dinga, icha inao, ahilou le eima kouna Pakai nanei le, ijam lou diu, iche diu ahi. Pakai in hichu chu eingaichat nau ahi. Amavang hichu chu nahilou ahile, nanga dinga chu Pakai in nanei le bouvin nang pangin ati jong hithei ahi. Chuti ahile tunin nanei petpet nin, pe thei ti pedoh uvin. Jinga khu ding chu seithei ahipoi. Hiche jeh a hi, tua toh thei pet ahi ahi, Bible in asei, nei le gou aum jing jing poi. Lenggam jong aum jing jing poi. Permanent aumpoi. Hiti jeh a hi, phat khat na hin, mi khat mission secretary kapoh laiyin, mi khat hin, kapa te dol haosa khat hin, Kolgam langa hin, mission field plot choh lou akhoh tai, akiti a. Gamsunga kihol lele lai chun ama hin, kin choh nge, atin ana pangin ahi. Achoh a kipah dan dan chu hilai chu lhagao mangthai tamtah ana kihuhdoh chu. Tunin gal le tol ahi phat in, eiho le kilut thei tapon, chulang chu thusim chom be tante. Ahin tunin, ama hi, akho aveng, a in kihal manga, tulai hi galjam lah a ajao tan ahi. Missionary a dinga na itoh hi, Pathen phatthei eiboh jeng jong ding ahi. Missionary natoh kiti popo hi, ngailutna natoh hi, haosatna ding toh kisuto theilou ahi. Nopsahna ding toh kisuto theilou ahi. Eiho iman diu, mi hingdoh ding tina ahi. Eiho ingol diu, mihon hinna anei ding tina ahi. Hia chu, ama jong chun kipah tah a ana bol chu chomkhat jouvin, galjam lah a um phat in. Tuni khun, hepa, hilai gam a hin plot khat choh ding um in tin kakisei le sum anei lou ti ta chu. Ahivanga Pakai nikho teng le, atoh ho chu Pakai kipa man, akihop ni teng le, hiche nikho a plot khat chohna ana pan na hi Pakai anga kipa man amu di chu. Tuni a nabol jou lou chu, tuni a nabol ahile, nijing le bol jou hih jongle chu, Pakai anga kipa man chu mang lou ding ahitai. Hia chu, Pakai Jesun, naluchung uva, nasamjang gei uva simtohsa kikoi ahi, nangho kicha hih in ti chu. Chuti ahile, koi nei uva maluchunga sam sim kha. Nungah hon kiphat tah a kipot pot jing ho khun asam jat hi hih vet ta. Ahivang isempa uvin abona hi ahi ti chu. Chuti ahile tunia neocha Pakai a ibol u jong hi, ama anga dinga hi a value um ahi. Hia chu mitheng Paul in Corinth mite koma lekha thotna chun, First Corinth bung 15 chang 58 na chun, sopi deitah te, Christa thokitna tahsan nahinau chun tehteh in ding uvin, koima kisuhlosah hih uvin. Gunchu tah in, hiche Pakai na chu tong uvin. Natoh gimnau hi Pakai angsunga ding panna bei aumpoi, mo ahipoi ti het ati chu. Hia hi, tu idam sung uva hi, Pakai a dingin hatah in ijo chan uvin. Kisaboi leu hen, vannoi leiset lungkhamna ho ihetdoh lou diu ahi. Ihet lou kah uva, Pakai ngailutna home sunga ilut uva ahile, akipah pen chu eiho ihi diu ahi. Latin ten missionary, mission kiti hi amahon missio ati. Aumjia dol chu tohgon thupi tah tina ahi. Ahin, vannoi a hin tohgon thupi tahtah hi government in anei jeh chun, government program le tohgon le Pathen program akibah louna asei nom jeh hin, Missio Dei ati ve. Missio Dei ati phat teng le Pathen mission ati ve. Hiche Pathen mission chu ipi ham iti ahile, amangthah a damun jon diu ho chu gahuhdoh in ti khu Pathen mission ahi. Tunia hi, hiche mission a hi, houbung a tahsan chate jouse ijao u ahi. Hia chu, nang chu mi gam a naga chedoh lou jeh in, kei missionary kahi poi ti hih in. Tun, thutehkah khat sei inge kate. Hilai hi kei hi lasa kajao vang ahi, lasa lah a onei lou te chu kei kahi chu. Ahivang kathanop man a kajui jui le tuchan kajui doh chu. Ka o hi oi la lasa o momo hilou chu. Thiau bep tabang khat um in tin angai angai mo chu. Ahivang kajui jui jeng chu. Ahile kei o chu nung langa hiva hin che jao da le nung langa sopi khut khat chang ka o jao lou chu. Nung langa o hin ka o hi ajah theina ding uva chu. O neocha khat thiau bep bu chu ajah theina ding ahi. Public address system, PA system hi dorkar ahi chu. Hilanga khu sound box khat ahin koi uva ahile, ka o hi khu lang hon ajah u ta chu. Ajah theina diuva akimangcha hi, hiche jong poimo, agui jong poimo, hilanga amplifier poimo, khu langa sound box poimo. Khat chu ladoh le chun, panna bei ding dei. Fit soh kei nge hiche koi hilou chun, ipi chun, o la ding tam, umlou ding. Hiche system kibol pa hi, hiche hi Pathen natoh dan system chu ahi. Hia chu tunia missionary a nakou uva ahi hi kha le, in hi vin kati na chu, khu langa sound box a pang ding ahi, missionary a Pathen akou jong um ahi. Ahinla, akikah ama supply bol a ginsahna dinga kimang chu ho hi tunin eiho hi u ahi. Hia chu Pakai kei a ipi man thei um am tin Pakai a kipe u hitin. Pakai kanei kago hi ipi kape ding um am tin pe u hitin. Jingkah teng nilhah teng Pakai missionary a ding bol thei le kanei pon tin taona beh mangin. Na phat suhmang chu Pakai a namu ding. Oswald J. Smith in lekhabu khat ajihna, lekhabu lui tah ahitai. Chua chun John Thunaman kiti a semthu jong hi khat nante, ama hi, Pathen aumpoi ti mi khat hin, John Thunaman koma hin, nangin Pathen toh kakimuto ding nati. John Thunaman, nathi teng le Pakai toh kakimuto ding, Pakai koma ipi nasei doh nam ati le. Kache ding, Pakai kiang houphang bol katoh ding. O Pakai, nang hung thi hih le chun tunia kei tonsot hina kanei lou ding kati ding. Ka Pakai kiang kachoh ma kipa thu kasei ding ati chu. Chepa chu le sei, ahile hiche bana chu ipi nabol be ding ati le. Chejou teng chule, John Thunaman Christa nangailut ahi, tia eihung seipeh pa chu mi tamtah lah a kahol lele ding. Kamu phat teng le kakoi a, nangin Jesu nangailut ahi nahung tipeh jeh a tuna tonsot hina kanei e kati ding, ama chu kaga koi kit ding ati chu. Ipi nabol be kit ding ati le. Kache kit ding, John Thunaman Jesu nangailut e tipa, ahin sol theina dinga, anei ago ana toh ho chu kahol lele ding. Abona kakoi a kipa thu kasei ding ati chu. Athu chun abonchai thakhat e ati. Chijeh a hi, Oswald J. Smith lekhabu jihna chun kave ve nai le, Toronto Church a hi, amahon asei u chun, thusim lui tah ahi vangin, kitilkhouna tah kagel chun. Houbung khat na pastor ding eikouvin, chua chu ken kasei chun. A income u, a budget u kavet na hile, mission a dinga hi 10% jong alhing poi ti chu apeh u ahi. Adang sese chu church development in amang tauvin ati chu. Hia chu pastor dinga kakipe jou tapouve, nangin pastor neihung pohpeh un ati chun, ama chun, kei kahunga pastor a kapan dinga hile, gamthim a kiseng sum le pai atamjo theilou dinga hile kapan theilou ding kati ati chu. Chuphat in amaho chun, nang nahung ahile, nangma deidan dan a ibol diu ahi ati phat chun, kaga che, hiva pet na chun, income, gamsung mission a kipe sanga houbung expenditure tam thei lou ding kati in, hiche a pat na chun houbung a missionary a dinga invest ha bol a kabol uva ahile, houbung a lhagao helna ana lhung tai ti chu. Ana lhung in, vannoi mun tin ahin missionary sol in kana pang uve ti chu. Ka inkote ho, sopi ngaitah te ho, tuni jan a hin phatah a ingaito diu hi, Christan eiho eingailut nauva ahinna peh hi, aman ngailutna neitah eiho dinga hi gospel muchang kitu theina dinga hi mi tamtah in genthei tinchang an tho eiho koma gospel hung lut ahi. Ahung lutna dinga, mission ahin chopna dinga hi mi tamtah hin taona mana nei gon sol ahi. Ahung tan eihon gospel va imu tauvin, vangam kinepna inei tauvin. Tunia eiho ito thim uva ibol khel diu ahi. Hijeh chun Christan angailut ho hi, houbung khat hina eihon abana ingailut kit uva, hiche a dinga hinna toh eiha pei a kipei diu ahi. Ihinkho sot lou ding ahi. Chomcha khat kah ahi. Ijo chan in nanei nagou le in hi in. Mimal Pathen natohna hin haphan in pang ute. Keiho insung chu hijeh chun pang tahtah u ti chu an nehna dinga seithei ahin. Pathen natohna keiho insung ti ngailou ahi. Boi, inneipi koma, nang jong, achan uva chule, nang jong nabol thei thei kibol e. Kei jong hilanga katohna pat a kabol ahi. Pakai anga ijat ibol dem ti itan ding ahi tia, ikiphet tho diu ahi. Insung pumpi dinga, keiho insung a chu keiho jakhat hung pang tahtah u tia, insung pumpi kamin phah ngailou ahi. Pakai nikho teng le, mimal a che le bou ahi. Hijeh hin, Christan eingailu e ti jousen, mission na hatah in pang ute. Christa lungchang tohkhahna thupi pentah chu mission na itoh diu ahi. Mission natohna dinga hin, na inchen diu hi kati ngai poi, ti jong kiti lou ding ahi. Amavang, eiho gentheina jeh a chu, mihon Christa hinna amu teng le, Pakai nikho teng le, mihem a imu diu ahi. Christan angailut chu, nang le kei tabang mihem hinna, henu, henu, ana tave, ahahval e, tia seithei ho hi, amaho jong chu, Jesu Christa ngailutna thu lhunsah uvin, lhunsah uvin ti ahi. Hiche natoh hi, eiho hi eingansei uva. Hijeh chun mitheng Paul in, keiho hi Christa dinga ambassador kahiuve. Christa dinga lengpalai kahiuve ti chu. Hiche natoh chu tunia eiho eikingansei u ahi. Koima ahung doh in lou ahi. Kei vang kapengthah hih laiya, Pathen cha kahi poi tho vang chu, amaho chu ihuh diu dol ahi nai. Christan eingailu e ti popo chun, ngailutna natoh hi eihon idonbut diu ahi. Tuni mi tamtah in, hopsom maicham atampi Pathen natong dan a kigel kei in ahi. Hopsom napeh lou le Pathen neichom nahi. Hopsom phatah napeh ahile, vangam bangkot kihong a nang dinga phattheina hung lut ding ahi. Hiche chun Pathen natoh akol u ahi. Maicham, ga masapen Pakai ipeh lou chu, Pakai chan ipeh u ahi, ipeh lou le, ivangphat lou diu ahi. Amavang, missionary a ding pe taute kiti hi, Pathen in 10 napeh na lah a, cheng khat chu Pakai chan napeh doh nunga, ko nanei chu iti naman am ti pa ho ahi. Hijeh hin 10 a khat natam peh jeh in Pakai natong kiphatah dan in kigel hi. Houbung a jong mi khat in hopsom tamtah in pe ahi, thangah na pachat ding ahipon ahi. Pathen in atam peh jeh a chu atam peh ahi bou ahi. Pachat diu chu koi ham iti ahile, 10 lah a khat Pakai chan ahi, ko akikoi chu ijat aman am kiti pa ma kipapi thei ahitan ahi. Eihon jong Pathen na hatah a itohna diu hi, 10 a khat khu ahipoi. Ko kidalha Pakai a dia, eiho manchah dia kipe pa ijat Pakai a invest ibol ding ham. Hiche ding pa chu hatah in dalha ute. Kasopite ho, tujan a hilai kaikhom jousen, Pakai eingailu ti koima idalou diu ahi. Pakai in eingailutna hetna nana hile, Pakai in angailut agelkhoh ho chu eihon igelkhoh diu chu asah ahi. Hiche natoh pa hi, imimal in jong dalou tin, houbung in jong hiche lam chu ngau tin dalou hen. Hetlou kah a chamna le lungmonna, lhagao kipana in ihoubung hin tum inte. Eimaho tah jong Christa dinga hettohsah a ipan jou diu ahi. Hiche jeh chun, Pakai jeng eiho hi aga son dinga eideisah u ahi. Houbung mimal khat in mimal khat hinkho isemdoh angaijin, houbung khat in ama tobang houbung khat atundoh kit ngai ahi. Hiche natoh pa hi Christan aga dinga eideisah nau hi, eingailu pentah pauvin eingansei nau natoh ahi. Atong dingin tunin alhai in lungthim in kigotna le thanopna, nopna peu te ti hi ikitilkhouna diuva isei u ahi. Thuneipa in ibonchauva dingin phatthei boh tahen. Amen.